Velkomin í fréttir. Í fréttum er þetta helst. Prentvesen innan veggja Háskóla Íslands hefur sett úr skorðum verkefnaskil nemendum til mikils ama. Engum verkefnum hefur verið skilað síðustu þrjá daga og ríkir mikil óanægja á meðal nemenda, eins og sjáum á þessu myndbandi sem tekið var upp af vitni. Fólk er greinilega ekki sátt. En prentvesen er ekki það eina sem hefur valdið usla innan veggja háskólans. Rúmar 8000 kannanir voru sendar á hvern nemanda skólans í síðustu viku. Það telst þó í meðalagi og því er óvíst hvað er að valda vaxandi spennu meðal nemanda. Hulda Hjálmarsdóttir rétti við sérfræðingum málið. Já, eins og sést á þessu grafi hérna þá hefur fjöldi kannana til nemendi Háskóla Íslands aukið síðustu ár og ekki mikla gremju. Já, þetta má allt rekja til stóru rafpóstsvæðingarinnar 88. Skemmtilega má geta þess að við sendum út könnun til nemenda til að athuga ánægju þeirra með kannanir. Og já, 10.000 tölvupóstar voru sendir út og já, þrír svöruðu reyndar, en mikil ánægja ríkti meðal þeirra sem svöruðu og það verður bara haldið sama spori áfram. Já, Guðmundur, ég veit að ég hata þessa kannanir. En jólatónleikar Frostrósa voru haldnir með pompi og prakt á Háskólatorgi í dag. Að venju vissi engin af tónleikunum og að sögn viðstatra voru allir að læra enda mið prófavika. Þeir nemendur sem voru staddir á Háskólatorki voru fljótir að flytja sig inn á lesstofu eftir að tónleikar hófust og brátt stóð torkið aukt. Já, við höldum áfram að fylgjast með gangi mála. En í kvöld byrjar hjá okkur ný íslensk þáttaröð sem nefnist Nýnemar og í gegnum fréttatíman ætlum við að byrta sýnishorn úr þættinum. Við skulum kíka þetta. And on Mother Tree I said to myself we all lost touch. Your favorite fruit is chocolate covered cherry and seedless watermelon. Oh, nothing from the ground is good enough. Er það sætti frátekið? At last, my love has come along. Nei. Þú mátt alveg setjast, sko. Hæ, er þér? Hæ, þann... Hvað finnst ykkur minn á sínstón? Lættur verið í eyrað, ekki satt? Jörgen Leonard Pint, þeim ég kallar mig Pintinn. Hæ, Urður. Bonjour, mademoiselle. Urður, það er áhugavert nafn. Fjórir yfir tónar í fyrra unu en aðeins þrýr í seinna. Og ef þú er einangrað errið. Gæti ég fengið hljóð?
Já, allavega. Ég heiti Magnús. Magnús Kristjánsson. Og er dósent hér við deildina. Afsaki, fröken. Hva? Hvað er þú að gera? Klukkan á níu, restin af fólkinu er bara hann á sein, ha? Viltu að opna hurðina og fá þér sæti? Var það ekki Aristóteles sem að sagði að tíminn... Þegar ég er kennari, þá ætli ég alltaf að læsa þegar tíminn byrjar. Alltaf. Þarna er strandsókna. Og tíma. Magnús minn, hvað er þetta að segja? Það er bara ekki kjöt á beinunum á þessu hjá þér. Ha, þú verður aðeins að þjappa saman. Halló, halló! Já, halló, krakkar. Getur bara ekki aðeins róa okkur? Já, þú veist, ha? Róa sig smá. Heiki. Já, eins og... En fyrst þér að kynna þig á hann? Hvað heitirðu? Já, ég heiti Daniel. Já, ok. Okkur ákvist að vera sjálfræði? Bara, þú veist, leita ákvæmlega út og svona. En þú? Ég bara elska sjálfræði, bara þessu allt svo ótrúlega áhugavert og sérstaklega almenn sjálfræði, sko. Já, ok, ég er að fara að kenna þessu almennu. Já, ég elska sjálfræði líka, sko. Alveg. Og hérna, ertu að vinna eitthvað með skólanum? Nei, ég ætlaði nú bara að taka námslán, sko. En þú? Já, ég móta lífa elít. Ég ætla að sýnti myndina mínar einhvern tímann að þú vilt. Já, ok. Sko, ég var að pæla út af því að ég þekki eiginlega engan í sálfræðinni og mér finnst svolítið erfitt að læra eigin. Hvort þú myndir nokkuð vilja með mér í lesó? Bara við tvö, eða? Já, þú veist, það væri bara... Já, bara við þrjú. Ég til. Það var það slegið. Eins og þessi 1000 hertsa tónkvist. Já, Óli, glæsileg þættir hér á ferð. Það er nokkuð ljóst. En atvinnuleysi eykst sífellt á Íslandi og hefur orðið þess valdandi að margir hafa þurft að leita sér atvinnu utan síns menntunarsviðs. Við skulum kíkja hans á þetta. Íldis hesti farið, maður. Doddi, varst ekki bara að redda hettin í síðustu viku? Ég tók að, ég þurft að rífa úr helvíts hettin, maður, þannig að reymir var farinn. Ég þurft að skipta Er ekki einn helvítis tímar inni hennar maður, þú veist það sjálfur, þetta er allt helvítið laglaust. Þú sér það sjálfur, það virkar ekki svona. Erri vinur. Ég kom hérna með bílinn minn daginn að láta að laga pönnuna og hún aftur sprungin. Er þetta verkstæði eitthvað jók? Að telja í nólíklegt. Geti ekki bara verið eitthvað annað. Hvað meinarðu? Ég meina, geti ekki bara verið eitthvað hérna. Svona, svona kallinn. Svona góri. Svona góri. Gott upp hann á kaffestofu og ræða málin. Doddi, laga hérna sem helvítis eru nú. Hei, nummer 3, kom og svo, stela þér. En það er öllum höfðist tungumál, ekki láta svo skiljið þig ekki. Þegar þessu kloppa, gott kloppa þig. Það leggar ekki þessu sig sem þér. Nummer 2, ekki láta sig ekki fylgst með þér. Svona, samkvæm. Nummer 4, þú flottur. Þú flottur. Það er þess að hefðu það. Það er fyrst.
Já, gott fólk, rétt í þessu voru okkur að berast fregnir það að fyrsti nemandinn hafi verið að koma úr prófi í almennri sálfræði við mikinn fögnuð viðstaddra. Hulda Hjálmarsdóttir er á svæðinu, skiptum við inn til hennar. Já, takk Ólafur. Við erum hér stödd með Börk Brjánsson, fyrsta nemandan til að koma út úr almennu prófinu. Börkur, hvernig líður þér? Þetta er náttúrulega mjög mikið léttir og na, ég bara geti ekki glaðari. Og hvað er það fyrsta sem ætlar að gera eftir þessa þolraun? Ætli ég að hitta ekki fjölskyldunum mína og kæristu. Ég er náttúrulega ekki búin að sjá þau síðustu þrjá mánuði og það er akkurat sem ég búið að vera erfiðasta við þetta. Það er einangrunin. Já, bara aðeins að heyra hvernig þið gengir. Er eitthvað sem viltu segja að lokum? Já, reyndar ég vil bara koma út til fjölskyldu þeirra og vinna þeirra sem er ennþá niðri að hjarta mitt og hugur liggi hjá þeim og þau eiga bara alla mína samúð. Takk fyrir þetta, Börkur. Það er greinilegt að þetta ferli skilur engan eftir ósnortin. En yfirlið þín, Guðmundur. Já, takk fyrir Hulda. Við birtum nýjustu fregnir af þessum málum leið og þar berast. En næsta veðri, það skiptir á skín og skúrum, ekki satt Hulda? Jú, mikið rétt Guðmundur. Vartar við snjókomu við Háskóla Íslands í dag og viðbrunn nemenda lét ekki á sér standa. Við skulum aðeins kíkja á það. Já, krakkar, eins og þið sjáuð á svona mynd sem ég var að teikta þær upp, þá Freud augljóslega bara pervert og það ekki hægt að gera ekki því. Afsakið. Já, blessaður Ingibjörtina. Já, sælir. Nú, aða? Ok, frábært, ég segi það. Ok, já, vertu blessaður. Já, bye bye. Já, gott fólk, mér að pyrsta fregnir að það verið byrja að snjóa og eins og þið vitið kannski, þá er hefðinni HÍ að leggja svo fáið því þar að það gerist. Það er að drífa út á bar og leggja því því á bara við. Ég hefur sjokku. Talk to corporate, approve memos, lead a workshop, remember birthdays, direct workflow, my own bathroom, micromanage, promote synergy. Hit on Deborah, get rejected, swallow sadness, send some faxes, call a sex line.